Bobagra kok rimani kok supungui tongo bobagra semai tangmani chap jagya busarokno chabui thanchani bisingti choba khlai hani busarokno ketalki pohor riwei ketal lamao himrinani bobagrano jora thugino juda juda dofa hodani borok nisimi chengai thunung thungnai rok porje por kok sawi tongo mokolni muktui khikladi tonibu fiaba dofano muthangai klangnai o choba saichung hamna chana bagiya hinei thakplaya kok sawi no tongo Thanjani bisingti chong monibo kaham puthaibo manmani tibara motha bobagrade tuidurma bai asuk simia hastibo ketalki laibamo simani puila regional bodol ungui khorok sitham emble manai bobagra jora thugino kok sawi tongmani jesuk sal jora tiprasrokni manthai sokthai eba constitutional solution manya sak choba khlainai khorang tisanai tobo compromise khlaya hinai bobagra jora thugino sawi tongmani tiprasa hamkrani bagui kebobai kok sana hingke dadak sidak phunugino malainai kok sawino malainai khijak khijagi malaya hinai paithako bobagra kok rimani bisingtino chi me salmaribo srang salo bobagra Delhi hasteo thangai ha kotoni home minister Amit Shah bai malai tiprasokni manthanotei kok salaika asuk simia bobagra home minister Amit Shah bai malai monatibo bosaka malaimani aro mungso thungnung thungnani bagai kok salaima kri tiprasokni hamkrai manthai soktaino tuise kok salayo asuk simia bobagra home minister bai malai manoki tengai social media o post khlaika boskanit me salmaribo phasalo phasteo phai sokpainai interlocutor hinai chongjak eke misroba bisikadengwano bai hani busarokno manthai soktai manya angi tongbai mani joto tabuk nasingjak bobagrani tuidulma bai bobagrani naikolma bai odofa yoksinai